Biniannya nang mangurung lakiannya. Han, lakian, binian sudah inya kada tahan kurungnya. Ada gegempengan. Eh, bujur. Bahari ada kalo kisah zaman Bani Israel, namanya Juraid. Juraid itu suah dipitnah bibinian. Ada bibinian nang rahatan gatal, miang. Maka bila miang ni minta garu. Binian nang rahatan miang ini datang ka wadah Juraid. Juraid ni rahatan baibadat. Juraid, layani aku. Nafsu birahiku lagi naik. Layani aku. Maaf, jar Juraid, ikam kada halal gasan aku. Orang ahli ibadah, kuat iman, akhirnya diusir oleh Juraid. Maka bibini tadi mencari pelampiasan ke tempat lain. Tahaba urang malalahakan kambing. Urang malalah kambing, menggembala kambing. Pas tatamu penggembala kambing, main inya. Sampai batianan. Gigir urang kampung. Ikam jar urang kada balaki, napa maka batianan? Tuh jarnya Juraid nang mahamili aku. Pas kana fitnah Juraid. Akhirnya tempat ibadah Juraid dihancurakan urang. Juraid disariki urang di kampung. Kisahnya haja urang ahli ibadah, urang ditiani, urang dihamili, bamamai urang kampung. Aja, jar Juraid, kebenaran akan berbicara suatu saat. Tunggu bibinian itu melahirkan. Saat keluar anak bibinian itu, takuni siapa abahnya. Insya Allah inya kawa bapandir menjawab. Pas singkat cerita, langsung binian tadi handak baranak. Nya ngaran kisah leh laju ai. Coba nah maalami 9 bulan bangkak parut kadanya nyamanan. Baranak bibinian tadi, hoe, kaluar kakanak. Angkat, jar Juraid, anaknya. Takuni, siapa abahnya? Apa ada pambakal nakuni, lurah, lurah. Lurah, lurah, lurah nakuni. Toh, siapa abahmu? Abahku tukang gembala kambing. Han, jar Juraid. Adalah aku, buhanmu nuduh aku mahamili. Kakanaknya bisa bapandir lagi halus. Makanya nang bisa bapandir lagi halus tu dicatat dalam sejarah ada beberapa orang. Yang kelima, si saksi Juraid tadi. Belum waktunya bapandir, akhirnya bisa bapandir. Kebenaran pun terungkap. Nah, kaya itu kisahnya. Gara-gara bibinian miang tadi. Lalu layau kisah situ. Nah, dintu. Nyamuk, nyamuk hutan maisap, marajaki banar inya. Nyamuk, nyamuk. Kanapa jar Guru Udin Samarinda bunyi nyamuk tu maka ngeng, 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 jar. Kaya itu kalo Guru Udin nyambat, kanapa yu jar bunyinya maka kaya itu? Karena jar Guru Udin nyamuk tu maisap darah. Jadi bunyinya ngeng, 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 ngeng. Jakanya inya maisap susu, bunyinya kada kaya itu. Bunyinya itu, ujar Guru Udin, lain jar ulun. Pian jangan nyalahkan ulun, salahkan Guru Udin situ. Ulun manjiplak haja. Inya ada nang dijiplak, jadi nyaman nyambat ngaran sidin. Guru, guru, ada-ada kisah. Jakanya nyamuk maisap susu jar sidin kada mau nging, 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 nging bunyinya. Bujur jua, cop, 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 cop bunyinya lah. Guru Udin, Guru Udin. Ayahanda tu, masya Allah. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, asatid wa asatidah, yang terhormat Bupati Kabupaten Barito Kuala atau yang mewakili, dalam hal ini tadi beliau yang telah menyampaikan sambutan, Asisten 2 Bidang Perekonomian, serta yang terhormat Ketua Takmir Masjid Nurul Iman beserta seluruh panitia penyelenggara acara malam hari ini. Hadirin, hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada malam hari yang sangat mulia ini, di perkumpulan kita di malam hari ini, sedikit kita akan berbicara bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam syair disebutkan, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari." Nabi Muhammad itu manusia, tapi kada sama seperti manusia. Ibarat batu, Nabi batu yakut, sedangkan manusia yang lain batu kerikil biasa. Sama pada batu, tapi harga balain. Yalah, batu kerikil tu baharga lah pian. Bahambur pinggir jalan, mana ada urang hakun jatuh. Karena kada baharga. Mau batu kerikil baharga, lamun satrak berapa ribu biji, itu pun harganya cuma 2 juta. Murah. Beda dengan batu yakut. Batu yakut sebiji berapa karat hitungannya, harganya bisa kawa manukar batu 25 trak. Anggap 50 juta harganya. Sama pada batu, tapi nilai berbeda. Itulah Nabi kita Muhammad. Sama pada manusia, tapi berbeda lawan kita. Jauh perbedaannya dengan kita. Dari segi apapun, kadada nang kawa menandingi bagaimana kesempurnaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam hari ini, sedikit kita akan membaca apa yang Allah lebihkan kepada Nabi kita Muhammad dibanding dengan yang lainnya. Sekali lagi, kelebihan Nabi itu banyak. Tapi yang kita bahas malam hari ini cuma ada sedikit-sedikit. Mun babanyak kada mayu waktunya. Ujar Pak Asisten tadi sampai jam 12. Ulun nang kada sanggup. Wayah mana lagi awak handak guring. Isuk ulun acara di anu, di apa yo ngarannya yo? Sampai kada ingat lagi nang ngaran tempat acara napa yo? Daerah anu Kapuas sana. Lain Basarang. Mama, ma, mukaannya ma. Maliko lain, Maliko lain, Maliko sudah. Mandumai. Sok subuh di Mandumai. Han, di Mandumai. Jadi ulun ni babulik ka Kapuas pulang. Malam ini guring di Kapuas aja gin. Kadada pang bisi rumah di Kapuas, cuma ada haja bisi hotel. Ampun urang. Allah. Malam hari ini kita akan membahas bagaimana Allah melebihkan nabi kita dibanding dengan nabi yang lain. Apalagi lawan kita makinnya ai, lebih banar. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qal, daripada Sayyiduna Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun minal anbiya'i qabli." Aku, jar Nabi, diberikan lima macam nang kada diberikan oleh Allah kepada seseorang pun dari nabi-nabi sebelum aku. Jumlah nabi itu kan berataan, mulai Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad 124.000 ikung. Nang dipilih jadi rasul 313. Nang wajib kita hafal ngarannya 25. Dari 25, nang paling unggul disebut ulul azmi ada lima. Singkatannya mimin. Muhammad, Isa, Musa, Ibrahim, Nuh. Mimin. Ingatakan Mimin. Bini ulun guru ai jar. Sarah ai. Dari keseluruhan nang paling harat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima ini jar Nabi Allah berikan lawan aku nang kada suah dibariakan lawan nabi-nabi sebelum aku. Nang lima ngini nah. Nabi-nabi lain kada suah dapat. Nabi itu kada suah dapat, apalagi kita. Kinnya ai kada dapat. Nabi jadi dapat. Nabi-nabi nang lain tuh hanya khusus untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan oleh Allah kewibawaan sehingga membuat musuh, orang yang memusuhi Nabi akan merasa gentar mendekati Nabi sebulan perjalanan lamanya. Bahasa kitanya kayak ini. Kalau tadangar habar Nabi itu sudah dijanjii pacang maangkat senjata, berperang, ketika Nabi mengatakan, "Siap, tanggal saanu kita berperang," itu musuh sabulanan pian takutan. Takutan bedahulu. Balum tatamu nabinya, takutan dah. Gair buhannya napa parak Nabi. Nyata aja buhannya ini bisa kalah kita nih. Mudil rasa ketakutan itu dimasukkan oleh Allah ke dalam hati-hati musuh. Balum melihat urangnya, tapi takutan itu sudah bersarang di dalam hati musuh. Itu hanya diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi-nabi nang lain dada kayak itu. Ayo bayangkan pian, kayak apa haratnya wibawa Nabi Muhammad itu. Sabulanan perjalanan, musuh tuh berpikir dah. Kayak apa kena mun aku ni tetamu Muhammad, jar musuh. Kayak apa aku ni tetamu Muhammad? Kayak apa, kayak apa, kayak apa, kayak apa, kayak apa, kayak apa? Busiah, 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 busiah. Kayak itu tuh hati musuh. Rasa takutan, rasa gugup nang kada katulungan lagi. Karena saking kuatnya wibawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun urang tu lah diunjuki Tuhan wibawa, dasar balain. Lawan nang kada bawibawa, balain. Ulun bari contoh, guru di sakulahan nang bawibawa di mata anak murid, lawan nang kada bawibawa, lain to. Kami bahari lagi SD, ada guru kami namanya Bapak Gazali. Bapak Gazali ini maajar di kelas 6 SD, almarhum, beliau sudah meninggal. Bapak Gazali ini termasuk orang yang paling disegani oleh anak murid di SD dulu. Jangan Bapak Gazalinya masuk ke kelas, dangar bunyi sepeda motor sidin, ya sudah simpun. Kakanakan nih lagi bamainan, teng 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 teng, bunyi lonceng masukan. Biasanya masih ada nang bandal tuh di luaran, main karikilan, main karet, main napa ngarannya nang baluluncatan, main napa ngarannya ngitu, barang ai, basingke, macam-macam. Pokoknya masih ada nang bandal bila lonceng babunyi, tapi bila kadangaran mulai jauh bunyi Jet Colet, Jet Colet. Sepeda motor apa ya Jet Colet tuh? Suzuki Jet Colet mesinnya. Berpak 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 ja datang. Itu ciri khas Bapak Gazali. Langsung bila dangar itu masukan ke kelas berataan. Coba bayangkan pian. Ada guru-guru lain nang datang biar pinandu buhannya sepeda motornya. Ah, tuh bapak si anu, tatap ada di halaman nang main karikilan. Han kaya itu tuh. Beda lah antara orang bawibawa lawan nang kada bawibawa. Dasar beda pang. Orang bawibawa tuh piruh, masya Allah. Lihat ya Abah Guru Sakumpul. Pas sidin bajalan kaya apa wibawanya. Orang berdiri tertunduk karena merasa kewibawaan beliau tuh luar biasa. Babida, babida lawan kita-kita nih jauh banar. Wibawa kita ada lalu. Nah, makanya supaya handak bawibawa ada amalannya. Kenapa amalannya supaya diberi Tuhan wibawa? Amalakan ya Jalil 73 kali setelah sholat subuh. Ya Jalil, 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 73. Amun Abah Guru Sakumpul bahari sidin menyambat dalam ceramah sidin apa? Maamalkan tiap tuntung sumbahyang amalan jal jalut jar sidin. Nah, ala ya Allah. Apa tuh bacaannya lah? Han timbul ulun kada ingat lagi nah. Nya ulun lain pang amalan. Amalan masing-masing pian. Ada orang maamalakan nang bacaan kaya ini nah, supaya artinya bawibawa, ditolong dari musuh, orang malihat katujuan, ada amalannya. Seperti contoh bacaan, ulun baca tangahannya haja lah, kuler mulai mukaan, supaya pian dah kawa maamalkan. Ada bacaan tuh kaya ini, Jibrilu an yamini, Jibril di kananku. Wa Mikailu an yasari, Mikail di kiriku. Wa Israfilu min khalfi, Israfil di balakangku. Wa Izrailu min kuddami, Izrail di bawah talapak batisku. Wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amami, Nabi Muhammad di hadapanku. Wa asa Musa fi yadi, tongkat Nabi Musa baandak di tanganku. Faman ra'ani habani wa ata'a amri. Siapa nang mancangangi aku, maka hatinya gentar malihat aku dan mau manurut apa suruhanku. Karena tongkat Nabi Musa di tangannya. Wa asa Musa fi yadi, faman ra'ani habani wa ata'a amri. Wa khatamu Sulaiman ala lisani. Cincin Nabi Sulaiman baandak di lidahku. Faman takallamtu ilaihi qada hajati. Siapa nang kupandiri, pasti ngabulkan kahandakku. Wa nuru Yusuf ala wajhi, dan cahaya Nabi Yusuf baandak di muhaku. Faman ra'ani ahabbani, siapa nang mancangangi aku, pasti katuju lawan aku. Wallahu muhitun bi, Allah jua nang maliputi lawan aku barataan. Nah, itu ada amalannya pian. Jadi kuler ulun madahakan tu tangahannya nang kaya itu. Kena buhan pian maamalakan jua kuler ulun. Urang jadi guru tu jangan barataan ilmu diudal ka anak murid. Harus ada papatin nang disimpani. Itu mun barataan diudal pas awak sipak anak murid. Patikamannya tu harus baisi, guru kuntau tu kada mau mahabisakan ilmunya. Pasti ada sisimbahan sidin sabuting nang disimpani. Bila murid ni wani nang kaini, kaini pamatiannya. Itu guru kuntau tu. Jadi bila anak murid pina macam-macam, ada lagi ilmunya nang maninggi'i kaitu nah modelnya. Mun barataan diudal, kalu ko murid bahianat. Bagaya aja pang lah. Tapi tu tatangahannya, pian mun handak mancari bacaan tu cari ha sorang. Mana guru ja mancari tahu, cari sorang. Kena baistilah datangi ka rumah, bawa lakatan sagantang, bawa hayam hirang. Nah, jadi bakorinah mahalarat kaitu. Hanyar maudalakan ilmunya ta. Jadi, Allah Ta'ala meletakkan ke dalam hati musuh ketakutan nang luar biasa saat mereka akan berhadapan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu saking wibawanya Nabi lah. Jadi kalaunya sahabat-sahabat Nabi pang nang katuju lawan Nabi, itu pun pian kada kawa mancangangi Nabi bahimat. Nabi kita itu wajah sidin bungas, tapi diselimuti dengan wibawa. Bungas tapi bawibawa. Lalu urang mancangangi itu cangang satumat, tatunduk. Kaitu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat Nabi itu kalau mensifati wajah Rasulullah, rata-rata mengatakan wajah Nabi itu nang kaya matahari. Ngalih dicangangi. Ya Aba Hurairata, akana wajhu Rasulillahi kasaifi? Wahai Abu Hurairah, apakah wajah Nabi Muhammad tu nang kaya pedang berkilau? La, kata beliau. Bal ka'anna syamsa tajri fi wajhih. Nabi Muhammad itu di muha sidin nang kaya matahari bejalan. Bungas, tapi diselimuti dengan wibawa. Cangang orang satumat, tetunduk. Cangang, tetunduk. Kada wani mancangangi behimat. Kawalah pian mancangangi matahari ya. Cangang wan matahari. Insya Allah kada jelas lagi palihatan pian. Karena mancangangi matahari. Jadi kadada manusia nang paling ganteng, nang paling tampan sejagat raya kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabungasan Nabi nang ibarat sebuah lingkaran dibalah dua, sabalahnya diunjuk wan Nabi Yusuf, sabalahnya dibagi ke seluruh alam. Kecantikan-kecantikan, ketampanan-ketampanan yang ada-ada ini semuanya berasal daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma Nabi Yusuf saparu dapat dari kabungasan Nabi, makanya terkenal Nabi Yusuf tu muhanya bungas banar. Karena saparu dapat dari Nabi Muhammad. Sampai binian tangan jua lukaan. Ambil ngupas buah, Nabi Yusuf lalu. Encangangi ai, qatta'na aydiyahun tu, falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun. Sampai binian baucap, "Hasya lillah. Ma hadza basyara." Lain manusia ngini. "In hadza illa malakun karim." Malaikat ngini. Lain nusia ngini. Uma ai, bungasnya, jar binian. Ambil malihat, bungasnya. Hilang Yusuf, au, au, au. Kasakitan tangan badarah mapa. Han. Kabubungasan Nabi Yusuf. Maka wajar haja Zulaikha tu kada kawa maarit pian. Hari-hari tatamu Nabi Yusuf, biniannya kada tahan lagi maarit. Biniannya nang mangurung lakiannya. Han, lakian, binian sudah inya kada tahan kurungnya. Ada gagampangan. Eh, bujur. Bahari ada kalo kisah zaman Bani Israel, namanya Juraid. Juraid itu suah dipitnah bibinian. Ada bibinian nang rahatan gatal, miang. Maka bila miang ni minta garu. Binian nang rahatan miang ini datang ka wadah Juraid. Juraid ni rahatan baibadat. "Juraid, layani aku. Nafsu birahiku lagi naik. Layani aku." "Maaf," jar Juraid, "ikam kada halal gasan aku." Orang ahli ibadah, kuat iman, akhirnya diusir oleh Juraid. Maka bibini tadi mencari pelampiasan ke tempat lain. Tahaba urang malalahakan kambing. Urang malalah kambing, menggembala kambing. Pas tatamu penggembala kambing, main inya. Sampai batianang. Gigir urang kampung. "Ikam jar urang kada balaki, napa maka batianan?" "Tu," jarnya, "Juraid nang mahamili aku." Pas kana fitnah Juraid. Akhirnya tempat ibadah Juraid dihancurakan urang. Juraid disariki urang di kampung. Kisahnya haja urang ahli ibadah, urang ditiani, urang dihamili, bamamai urang kampung. Aja, jar Juraid, kebenaran akan berbicara suatu saat. Tunggu bibinian itu melahirkan. Saat keluar anak bibinian itu, takuni siapa abahnya. Insya Allah inya kawa bapandir menjawab. Pas singkat cerita, langsung binian tadi handak baranak. Nya ngaran kisah leh laju ai. Coba nang maalami 9 bulan bangkak parut kadanya nyamanan. Baranak bibinian tadi, hoe, kaluar kakanak. Angkat, jar Juraid, anaknya. Takuni, siapa abahnya? Apa ada pambakal nakuni, lurah, lurah. Lurah, lurah, lurah nakuni. Toh, siapa abahmu? Abahku tukang gembala kambing. Han, jar Juraid. Adalah aku, buhanmu nuduh aku mahamili. Kakanaknya bisa bapandir lagi halus. Makanya nang bisa bapandir lagi halus tu dicatat dalam sejarah ada beberapa orang. Satu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas sidin lahir, Nabi langsung baucap, "Allahu Akbar." Nabi memuji kepada Allah. Bisa bapandir Nabi. Yang kedua, Nabi Isa. Saat lahir langsung bapandir, "Inni Abdullah, ataniyal kitab." Aku ni hamba Allah, diberi Tuhan kitab Injil, dan seterusnya. Yang ketiga, kakanak bisa bapandir, saksi Nabi Yusuf. Waktu Nabi Yusuf dituduh memperkosa Zulaikha, saksinya tu kakanak di ayunan. Kakanak tu bisa bapandir bahwa Yusuf tidak berzina dengan Zulaikha. Nang keempat, nang bisa bapandir itu anaknya Masyitoh. Masyitoh tu artinya tukang surui. Lain ngaran sidin, lain. Masyitoh tu pekerjaan, profesi. Masyitoh itu tukang sisir anak Fir'aun. Ya teh, saking sombongnya Fir'aun. Pembantu ja spesial tukang sisir, kada gasan basasapu lantai kada. Manyurui rambut anaknya. Nah, itu Fir'aun. Pas tagugur kan surui, Masyitoh baucap, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Eh, janya anak, waninya madahkan abah calaka. Eh, jar Masyitoh, abahmu tu dasar calaka. Abahmu tu lain Tuhan. Rabbi, Tuhanku adalah Allah. Nah, apa dah imbah dilaporakan, langsung dijemput urang. "Masyitoh, bujur kah ikam madahkan aku ni lain Tuhan?" jar Fir'aun. Sanaran, jar Masyitoh. Andika tu lain Tuhan. Rabbi wa Rabbuka Allah. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Apa dah langsung dieksekusi Fir'aun. Di apa ngarannya, dijarangakan kawah dari tembaga, manggalagak, timbai Masyitoh sakaluargaan. Nah, itu kisah Isra Mi'raj pang lah, han, layu taka maulid heh. Diimat-imat lagi 9 Rajab kaina. Nya manggaran tasambat dah orang wae. Ampat anaknya Masyitoh lah. Jadi pas Masyitoh tuh handak ditimbai, asanya ragu-ragu kalo. Malihat laki mati sudah, anak nang lalaki mati sudah, mati dalam kawah tadi, tasingkalok sudah, mati syahid. Masyitoh ni ragu-ragu karena anak masih manyusu. Mun aku tajun, siapa manyusui anakku? Mun aku kada tajun, imanku kaya apa? Anaknya langsung bapandir, "Ma, tajun kita. Ma, masuk ka kawah kita. Allah sudah menyelamatkan kita." Masukan am, ditimbai am badua baranak, akhirnya mati sakaluargaan. Makanya waktu Isra Mi'raj, bau harum Masyitoh itu dicium oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balum tuh saatnya bapandir anaknya Masyitoh, tapi bisa bapandir. Yang kelima, si saksi Juraid tadi. Belum waktunya bapandir, akhirnya bisa bapandir. Kebenaran pun terungkap. Nah, kaya itu kisahnya. Gara-gara bibinian miang tadi. Lalu layau kisah situ. Nah, dintu. Sudah, kembali ke hadis. Jadi Nabi diberikan oleh Allah wibawa nang sangat luar biasa sehingga maulah musuh sebulan perjalanan merasa takut, gentar menghadapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bila habis lima ampihan nah. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Dijadikan gasan aku muka bumi ini sebagai tempat sujud dan sebagai alat bersuci. Nabi-nabi bahari bilanya handak baibadat itu ada tempat namanya ma'bad. Ma'badun, ma'bad itu tempat ibadah. Orang bahari bila handak baibadah wajib di tempat ibadah. Jaka kita ni nang kaya masjid, musala. Bila kada ka masjid baibadahnya kada sah. Bila kada ka musala kada sah. Itu bahari. Tapi untuk Nabi Muhammad beda. Di mana pun muka bumi ini semuanya boleh dijadikan tempat sujud. Sehingga di mana pun Nabi dan umatnya sampai di satu tempat, boleh mengerjakan sembahyang. Kada mutlak kita sembahyang di masjid. Misal kita di perjalanan, kami pian bisa rajin beceramah nih, masuk ke dalam daerah pedalaman, melewati hutan, jauh hutan. Kadang kami bisa kamagriban tangah jalan. Kami lebih senang kalau di perjalanan itu bila handak nuju acara jamak takdim. Jamak takdim, mengerjakan magrib dan isya di waktu magrib. Jadi supaya imbah acara tu awak lapah nyaman istirahat salajur. Kada mikirkan sembahyang lagi tuh. Kami biasanya kaya itu. Masuk kami ke pedalaman daerah Kalteng. Magrib di tangah hutan. Sangu ubat nyamuk dada. Bapurut nyamuk di batis. Kada kisah ai, pian tuntung sumbahyang kaliningan parut nyamuk. Nyamuk, nyamuk hutan maisap, marajaki banar inya. Nyamuk, nyamuk tu. Kanapa jar Guru Udin Samarinda bunyi nyamuk tu maka ngeng, ngeng, ngeng jar. Kaya itu kalo Guru Udin nyambat, kanapa yu jar bunyinya maka kaya itu? Karena jar Guru Udin nyamuk tu maisap darah. Jadi bunyinya ngeng, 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 ngeng. Jakanya inya maisap susu, bunyinya kada kaya itu. Bunyinya itu, ujar Guru Udin, lain jar ulun. Pian jangan nyalahkan ulun, salahkan Guru Udin situ. Ulun manjiplak haja. Inya ada nang dijiplak, jadi nyaman nyambat ngaran sidin. Guru, guru, ada-ada kisah. Jakanya nyamuk maisap susu ja sidin kada mau nging, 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 nging bunyinya. Bujur jua, cop, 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 cop bunyinya lah. Guru Udin, Guru Udin. Ayahanda tu, masya Allah. Anu jar sidin, anu, anak-anakku jar sidin, ikam tu anakku jar sidin. Jar ulun, anu, akui ulun lah anak pian dunia akhirat. Inggih, inggih, inggih jar sidin. Iyo ha, itu. Banyak bisi abah bagus ai. Siapa tahu seikung artinya anu kada pinandu, seikung pinandu kan kaitu. Mun banyak papatuhan tuan guru nyaman jua bekawai. Oh guru, pinandu kawan ulun, kan kaitu. Makanya banyak-banyak patuhan tuan guru. Siapa tahu di hari kiamat kita butuh pertolongan. Akhirnya ada guru, ah, si anu sumalam lako neh. Nang di Nurul Iman sumalam lako. Nang membawa nasi tiga bulik. Aduh. Itu tambahan aja rinto. Aduh. Bapa lalu. Jar sidin, wajar ai aku membawa nasi tiga, anakku guru ai badua tulak jua. Bujur jua, kada salah kada pang. Lawan panitia banyak jua labihannya, panitia wajar ja dibawa. Pun, kanapa, Bu? Dapatlah nasi dah? Berapa bungkus? Oh, sabuting aja lah. Bilanya tiga ya tak. Siapa marasa tiga dah tahu lah. Barilaan aja. Nah, jadi kami maampar karpet. Kami bila ka jauh-jauh tu kami karpet di dalam mobil pasti ada. Kami bawa karpet, kami hampar, sembahyangan berjamaah. Arah kiblat kami cari, kadang dapat sinyal pakai kompas HP mencari arah kiblat. Kalau kada dapat, ijtihadnya ya biasanya mengikuti arah matahari tenggelam. Karena arah jihad kiblat tuh biasanya mengarah ke sana. Kada mungkin kiblat ke arah matahari hidup, kada mungkin. Itu taka Japang situ. Arah jihadnya itu nah kita cari. Kita kawa berijtihad, ijtihad mencari arah kiblat. Amunnya kita di kendaraan tu kan kada wajib tuh. Mun kawa mencari, alhamdulillah, sembahyanglah dulu waktu mangkat takbiratul ihram menghadap kiblat. Mun kada kawa, kemana menghadap kada apa-apa. Khusus di kendaraan. Jadi pian makanya di kapal feri, pian bisa lah masuk ke kapal feri. Di kapal feri itu musallanya ampat buncu. Ada nang hadap ke situ, ada nang hadap ke situ, sajadahnya nah ampat buncu. Tasarah ai milih handak ke mana, batunggingan burit kita sembahyang. Kada apa-apa ai. Inya di kapal, ke mana handak mahadap ai lagi. Nah, atau sembahyang di pesawat, atau sembahyang di mobil. Kawa lah sembahyang di mobil? Kawa. Ulun biasa di mobil sembahyang duha. Ah, guru, jar anak buah ulun, anu, waktunya sudah mepet. Kada sempat lagi tuntung mandi sembahyang duha, naik ke mobil. Allahu Akbar di mobil, sembahyang duha. Sing nyamanan sembahyang dalam mobil. Almarhum Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, itu kalau beliau masuk mobil, masuk beliau, Allahu Akbar. Sembahyang aja sampai ke tempat tujuan. Hanyar sidin maampihi sembahyang. Dalam mobil lo, lumayan. Pahala, jarang-jarang orang kawa manggawi nang kene. Nah, pian amalakan sakali sabakas barang, Bu ai. Sembahyang dalam mobil, amalakan sakali sabakas. Menyunat haja pang. Nang pardu tu mun kawa singgah ka masigit, jangan di dalam nang mobil. Malah lain ha. Kawanya singgah, ni kisah menyunat, amalakan sakali sabakas barang supaya pian termasuk ahlinya. Karena jar ulama kita, "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bihi walau marratan takun min ahlihi." Apabila sampai habar kebaikan lawan ikam, amalkanlah kebaikan itu walau cuma sekali, maka ikam termasuk ahlinya. Jadi mun kena misal di hari kiamat ditakuni, "Suah lah, siapa nang suah sumbahyang dalam mobil, angkat tangan." Kawa kita maangkat tangan, karena kita suah menggawi. Nah, itu kisahnya. Nah, makanya amalakan walau sakali sabakas. Allah. Ada hadis tuh, Bu ai, kaya ini nah, hadisnya kaya ini. Di antara sunnah nabi-nabi itu kasratul azwaj, banyak bisi bini. Itu sunnah para nabi. Bahkan ada di dalam riwayat lain, di antara orang yang dicintai di akhir zaman ini nang banyak bisi bini. Han. Jadi lalakian ai sakali sabakas barang maamalakan. Setuju kah lalakian? Setuju kada? Ah, setuju ja lakiannya. Kaya apa, Bu? Setuju, Bu? Ada. Ngalih ai binian ngarannya. Nah, manguluh aja gawian. Jadi ada bibinian bapandir, "Anu guru ai, mun dimadu tu sakit." Jar ulun, sakitnya tu satumat ja. Insya Allah banyak nyamannya. Sakit tuh setumat ja, paling sesekali atau pergantian shift nah sakitnya tuh. Kaina bila kana shift seorang bahagia ai. Kaya itu. Jadi ibu-ibu kalau ingin itu silahkan dicoba dulu. Lam yadzuq lam yadri. Mun kada mencoba kada tahu pian. Nah, coba dicucubai dulu, dicucubai. Kaya gula batu ha guru ai dicoba-coba. Melalain hang ini jar. Kada, ulun tuh madahakan aja, cuma mun pian kada sanggup kada papa, kada maksa kada. Nah, cuman bahasa ulun, amunnya pian tatamu urang bapoligami, jangan disambati. Pian sudah kada kawa maamalkan, sidin barang mewakili. Itu. Nah, dintu. Apalagi tuan guru nang maamalakan bagus banar. Karena yang berpotensi memahami poligami itu urang-urang alim. Nah, itu. Jadi bagus, bagus tuan guru babini banyak, bagus. Daripada orang bungul babini banyak. Baik orang alim babini banyak. Nah, kaya itu. Bujur aja kah? Kira-kira bagus orang alim babini banyak apa bagus orang bungul babini banyak? Nah, bagus orang alim lah. Nah, makanya dukung bila orang alim tuh babini banyak, dukung. Ya kah, Bu? Setuju mendukung? Orang alim lain laki pian lain. Tuan guru dukung kada? Ah, ya dintu, dukung. Pokoknya bila melihat orang alim banyak bini, wajar haja buhan sidin. Pas haja sudah. Laki kami sudah kada kawa, sidin barang mewakili. Kaitu. Ya lah. Nah, itu sudah tak. Pas haja sudah tak. Ya Allah, ya Rasulullah. Apalagi nang kaya ulun nih ha, anu apa ngarannya, tampulu awak anum. Kan kaitu. Hei. Dasar bujur jua, abah ulun aja bapoligami. Abah ulun sampai wahini bini dua sidin. Bila hari raya kami takumpulan, mamah muda dan mamah tua. Ada ulun kan dari mamah tua, bini abah nang pertama. Nah, ada ading ulun dari mamah muda. Takumpulan kami hari raya. Rami kami takumpulan bacangkurahan. Ah, rami banar. Guru-guru ulun pulang ada nang babini dua, ada nang babini tiga, ada nang babini ampat. Itu guru-guru ulun tuh. Langkap. Jadi ulun ni terlahir dari orang yang berpoligami, dididik oleh mereka-mereka yang berpoligami, masa iya ulun kada kawa? Kan kaitu. Jadi bahasa pepatah tuh, buah tuh kada jauh gugurnya pada pohonnya. Nah, dintu kita buktikan. Pun, apanya aja kada ingat undangan, undangannya kah? Wah, ayo ha pian bila ulun besaruan, ayo ha kena. 2 hari maitung amplop kada habis. Napa tiga provinsi nang saruan, Kaltim, Kalteng, Kalsel. 2 hari maitung amplop aruhan kada habis. Mahayal. Ya, ada gawian mahayal tuh ya, kaya itu tuh. Kada jadi hasil. Sudah, kembali ke hadis. Jadi, di mana pun kita hendak sembahyang, boleh. Kami tadi sampai di hutan, sembahyangan kami di hutan. Sampai perjalanan di mana, sembahyangan di perjalanan. Sembahyangan di pinggir pantai pun kami bisa. Ulun pian lagi belum bisa nang kaya ini nah, pian belum tahu lawan ulun. Gawian ulun tuh bakuliling ziarah. Rutinitas ulun tuh dalam setahun keliling ziarah Kalsel, Kaltim biasanya ziarah ulun tuh. Mulai di Kalua sampai ke Banjar, terus dilirit di Banjar, tarus ke arah Batulicin, manguliling tambus ka Grogot, kembali lagi ke Tabalong. Itu rutinitas kami. Guringan biasanya pinggir pantai. Bawa kemah kami sorangan, bawa panci kami bemasakan. Nukar ubi di Pelaihari itu, ubi nang ungu tuh. Menjarang kami pinggir pantai. Nah, kaya itu kami sembahyangan kena bajamaahan subuh pinggir pantai. Kada papa ai sembahyang di situ karena sabarataan muka bumi ini dijadikan boleh untuk tempat sembahyang, boleh untuk tempat sujud, khusus untuk Nabi Muhammad dan umatnya. Nabi-nabi sebelumnya kada sah mun kada di tempat ibadahnya. Jadi ada yang berbentuk ma'bad, tempat ibadah, jaka istilah nang kaya agama lain tuh kuil. Ada kuil. Jaka ibarat orang Kristen tuh ada gereja, kan kaya itu. Tempat ibadah spesial. Kalau kita nang kaya masjid. Tapi bagi kita di mana haja handak sembahyang, boleh. Tangah timbuk sembahyang boleh. Wani kada? Gilaan sembahyang tangah timbuk. Tapi ada leh masjid nang bajamaahannya sampai ke tengah jalan. Ada daerah mana itu nang bila bajamaahan full sampai subalah jalan raya. Ada masjidnya nang itu. Wadah kita kada harapan. Halus masigit, iya tatap banyak kosongnya. Wadah kita, khususnya subuh, langganan kaum sorangan. Mana kaum azan, ya hayyu ya qayyum, kaum kamat, kaum imam, kaum makmum. Berataan kaum. Ganal banar pahala kaum. Manaan urangnya ya? Guringan. Urangnya guringan, kada handak sumbahyang kada. Hen. Wahini masigitnya harat-harat, tapi urangnya nyanyok-nyanyok. Kada tapi mau ke masigit lagi. Dan Allah, kata Nabi, menjadikan bumi ini sebagai alat untuk bersuci. Kalau banyu kadada, maka diperbolehkan memakai tanah, debu maksudnya. Yaitu ngarannya tayamum. Baik tayamum pengganti wudu maupun tayamum pengganti mandi wajib dibolehkan untuk umat Nabi Muhammad. Bahari adalah tayamum, dada, khusus untuk Nabi Muhammad dan umatnya haja tayamum tuh. Pengganti mandi wajib dan wudu sama gawiannya. Manyapu muha pakai dabu dan manyapu tangan kiri kanan pakai dabu. Kalau ku pang kena salah paham, tayamum pengganti mandi wajib begulung-gulung di pasir. Itu salah paham ngarannya. Mandi wajib tuh saikungan lo ku guru aja, jadi begulung-gulung di pasir. Nah, itu hungang. Makanya dikaji talah-talah, ilmunya tuh talah-talah. Itu ngarannya tayamum tuh sama gawiannya, nang disapu muha lawan tangan kiri kanan, itu kanan kiri dintu. Nah, tuh bujur-bujur dikaji itu kisahnya tuh. Nah, ini khusus untuk umat Nabi Muhammad. Muka bumi ini di mana pun tempatnya boleh dijadikan sebagai tempat sujud dan boleh dijadikan sebagai alat bersuci. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathus salatu falyusalli. Di mana haja seseorang daripada umatku ini memperdapati waktu salat, salatlah di mana inya dapat waktunya. Artinya di mana haja handak sumbahyang bebas kita ini. Lalu yang ketiga, wa uhillat liyal ghanaim, dihalalkan bagi aku, jar Nabi, harta rampasan perang. Bahari kada halal. Zaman nabi-nabi bahari, ghanimah, harta rampasan perang. Kan misalnya terjadi peperangan, lalu musuh kalah, kuda musuh tatinggal, senjata musuh tatinggal, alat-alat nang dibawa musuh tatinggal, harta-harta nang dibawa musuh tatinggal. Itu dihalalkan untuk Nabi Muhammad. Dihalalkan untuk Nabi Muhammad. Dihalalkan untuk Nabi dan umat beliau. Dan ini, kata ulama kita, termasuk harta yang paling bagus, rampasan perang itu, dalam agama kita. Asal sesuai pembagiannya dengan aturan agama. Kalau dulu, zaman nabi-nabi dulu, bila terjadi peperangan, rampasan perang itu ada, itu kada halal. Biasanya rampasan perang itu akan dikumpulkan oleh umat-umat terdahulu pada satu tempat, kaina datang api mulai atas langit nang mamakan habis lawan rampasan perang itu. Itu zaman bahari. Tapi tidak untuk Nabi Muhammad. Untuk Nabi Muhammad dispesialkan. Nabi dan umatnya dapat ganimah, dihalalkan harta rampasan perang itu. Jadi Nabi dapat seperlimanya lah, seperlima. Kalau misalnya tuh berapa ya lah bagiannya? Jaka 100 juta tuh Nabi dapat 4 juta. Berapa tak sambatannya tak? Jaka 100 juta dapat 4 juta. Napa tak, berapa na tak? Ya seitulah hitungannya. Ini mau juga deh. Jaka 100 juta misalnya, Nabi itu mungkin dapat kisaran 4 jutaan. Karena sisanya dibagi kepada yang lain-lain. Untuk ini, untuk itu. Jadi wajib adil dalam pembagian rampasan perang tersebut. Kada kawa kada adil, bila kada adil, itu akan mengundang turunnya bala. Karena ada dalam hadis Nabi, bila harta rampasan perang itu beredar di tangan orang tertentu haja, maka bala akan turun berupa gempa bumi, angin ribut, dan lain-lain. Nah, makanya bila angin ribut, gempa bumi itu biasanya ada talanggar nang napa larangan nang disambat oleh Nabi dalam hadis-hadisnya. Termasuk rampasan perang yang dibagi dengan tidak adil, sesuai aturan Allah kaitu. Jadi Nabi dihalalkan harta rampasan perang untuk beliau. Kemudian yang keempat, wa kana an-nabiyyu yub'atsu ila qaumihi khassatan wa bu'itstu ilan nasi kaffatan. Nabi dahulu itu diutus kepada kaumnya secara khusus. Sedangkan aku, kata baginda Nabi, diutus kepada seluruh manusia tanpa terkecuali. Orang manapun, bangsa manapun, kulitnya kaya apapun, semuanya Nabi diutus untuk manusia sekaliannya. Beda dengan nabi-nabi bahari. Kalau nabi-nabi bahari diutus untuk Bani Israel, iya nabinya Bani Israel, bukan nabinya orang Arab. Turun nabi, diutus lagi di Bani Israel, untuk Bani Israel, bukan untuk orang Arab, apalagi orang Indonesia. Kada tahu di nabi kita. Tapi kedatangan Nabi Muhammad untuk kesemuanya. Orang Indonesia kah, orang Arab kah, orang Bani Israel kah, orang manakah, semuanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya Nabi ini khusus untuk semua manusia. Bahkan baginda Nabi diutus tidak hanya untuk manusia, tapi untuk bangsa jin. Jin pun banyak mereka yang mengikrarkan keislaman di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan jin itu ada nang sampai wahini hidup, nang beiman zaman Nabi Muhammad sampai wahini masih hidup. Ada. Ulun pernah menemukan kitab, dan kami dulu belajar di pondok, kitab ilmu hikmah. Jadi ada jin namanya Abu Yusuf. Abu Yusuf itu dalam kitab itu disebut sudah baislam di zaman Nabi Muhammad. Coba bayangkan pian. Sudah baislam zaman Nabi Muhammad. Tapi masih hidup sampai wahini. Abu Yusuf urangnya sangar. Mengerti lah sangar? Muhanya memberi takutan. Tangannya panjang. Suaranya menggelegar. Tapi orangnya Islam. Aslinya mun kita bisa mamandiri, lembut orangnya. Tapi muhanya banar ya sangar. Pian handak lah tatamu inya? Handak lah? Bila handak ulun lajari nah. Kalau pian handak. Kaya ini nah amalannya. Mun pian handak lah. Tapi siap-siap mental lah. Jangan bungkas lawang kena inya datang. Siap-siap mental pian. Lawan hati-hatinya tuh kaya ini nah. Bilanya inya datang, mental pian kada siap, busiah pian saking takutannya pas otak pian gigilaan. Saking takutannya itu nang kita kada kahandaki. Tapi ada amalannya. Ada amalannya. Bagus lah yo disambat yo di medsos nih, maka live streaming pang malam ini nah. Bagus lah yo disambat yo. Ulun pernah manyambat ini nah, ada nang memprotes, pian malajari urang syirik kah guru jar. Ada nang WA ulun kaitu. Malajari urang syirik aja, dikit-dikit syirik, dikit-dikit syirik, dikit-dikit bid'ah, cakah banar muha. Kaya apa gerang dikit-dikit syirik, dikit-dikit bid'ah, kaya awak ha nang pambujurnya barataan. Urang baguru, urang basanad, ada ai baturang bacaannya. Nah, entah. Padahal urang ada kitabnya ngitu. Nih, itu makanya bila mangaji itu jangan apa ngarannya, jangan alang-alang. Nah, apa, man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Siapa sadikit ilmu banyak nyalahakan urang. Nintu. Nah, itu nang keempat. Terakhir, wa u'titu syafa'ah, aku jar Nabi diberikan syafaat. Nabi diberikan syafaat. Sebelum Nabi mengeluarkan syafaatnya, nabi-nabi nang lain kada berhak memberi syafaat. Karena pemilik syafaat utama tu Nabi Muhammad. Kan kita tahu dalam hadis Nabi, "Yasyfa'u yaumal qiyamati salasah." Ada tiga nang pacang memberi syafaat di hari kiamat, al-anbiya, tsummal ulama, tsummas syuhada. Para nabi, orang-orang alim, orang-orang mati syahid. Tiga ni kawa memberi syafaat. Para nabi bisa memberi syafaat, tapi apakah pasti kita dapat syafaat nabi-nabi? Belum tentu. Karena kita lain umat sidin. Belum tentu. Ulama-ulama bisa memberi syafaat amun pian paasian lawan sidin, banyak patuh lawan sidin, banyak cinta lawan sidin. Makanya kada salahnya bapapatuhan wan tuan guru. Bapapatuhan wan tuan guru nyaman bila banyak papatuhan tuh. Batakun hukum nyaman, bacurhat tentang kehidupan nyaman karena ada tuan guru. Nah, itu. Imbah itu orang mati syahid, tapi ini tabatas. Berapa orang mati syahid? Cuma boleh memberi syafaat 70 orang. Itu gin kaluarganya bila kada bakula kada kawa. Oi, barii pang aku syafaat. Kam siapa, jar sidin? Ulun sapupu bini kawan pian. Masuklah sapupu bini kawan. Dede masuk mudil. Jadi orang nang masuk tu misalnya sapupu sakali pian, sapupu dua kali pian. Nah, itu bisa dapat syafaat. Orang mati syahid. Nah, itu. Tapi sebelum mereka semua ini memberikan syafaat, siapa izin syafaat nang pertama? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi sudah mengeluarkan syafaatku, kata Nabi, yang lain kuizini memberi syafaat, semuanya hanyar kawa memberi. Guru kawa memberi syafaat ke anak muridnya. Orang mati syahid kawa memberi syafaat kepada keluarganya. Semuanya diawali izin daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi ini pemilik syafaat utama. Sampai Nabi itu mengatakan, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati." Syafaatku ini, kata Nabi, kuperuntukkan kepada umatku nang berdosa besar. Orang dosa besar yang dipastikan masuk neraka bisa kada jadi masuk neraka berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya umat Nabi itu dibagi tiga. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Nang pertama ada umat Nabi masuk surga kada bahisab-hisaban. Ini untung banar ngini. Baya orang pemeriksaan tarus haja urang. Ibarat polisi razia tah. Razia ni batulisan 100 meter lagi Anda memasuki pemeriksaan polisi. Pas kita nang lewat, eh, guru kah? Tarus ha. Itu namanya bighairi hisab. Polisi kada mencek mana SIM, mana STNK, mana, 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 dada. Biar pian langkap, tapi tatap dipariksa, itu kada nyaman. Tatap kada nyaman, apalagi kada biasa tatamu polisi. Hanyar nihat bajunya nang coklat ngitu, hudah nggetar lintuhut. Hah, mun kada tabiasa kaya apa? Mun kawa jangan dipariksa. Amun dipariksa, jar guru kita bapandir, seringan-ringannya hisab itu bagian daripada azab. Paham lah pian? Seringan-ringannya hisab itu termasuk azab. Baya kita handak masuk surga, stop, jar malaikat. Dicek amalan kita ni detail, mulai kita balig sampai kita mati. Tapi pas tuntung dipariksa, tidak ada ditemukan kekurangan, masuk surga ha ikam. Tapi sawat dipariksa, tapaluh dingin pian. Kada nyanyamanan. Bujur ai kita STNK hidup, pajaknya langkap, anu SIM ada, spion dua, knalpot standar, anu pintilnya, pintil nih, apa ngarannya nih, pintil ban, pintil, nah, pintil ban standar, langkap, tapi singgahakan polisi, diinterogasi, tatap tapaluh dingin, kada nyanyamanan. Nah, kita baharap jangan kaya kaitu. Kita berharap termasuk sepertiga nini nah. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Sepertiga umat Nabi Muhammad masuk surga kada behisab-hisaban. Allahumma ja'alna minhum. Mudahan kita termasuk dalam mereka nih. Lalu yang kedua ada sulusun yadkhulunal jannata. Ada mereka nang masuk surga, tapi mereka ini ternyata, apa namanya, wa khataya idham. Apa leh, diingat lagi nah. Hadang lah, cariakan lah. Diingat lagi ulun nah, anu, pina pambabal utak wahini. Cariakan ulun nah. Nya anu, talalu banyak pikiran ni pang, jadi anu, memikirakan umat, memikirakan nang handak bacaramah, maka buhannya ni ma-live streaming tarus, minik aku cari bahan. Hadang cariakan lah, hadang, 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 hadang. Nah, dapat ai, tumat ai. Sulusun ya'tuna bidzunubihim wa khatayahum fayughfaru lahum. Ada lagi sepertiga umat Nabi Muhammad nang datang menghadap Allah membawa dosa-dosa, membawa kesalahan, tapi diampuni. Orangnya ni badusa, tapi diampuni. Itu biasanya berkat syafaat Nabi Muhammad. Diampuni itu berkat syafaat Nabi. Ada lagi nang paling parah. Wa sulusun ya'tuna bi dzunubin wa khataya idham. Sepertiga umat Nabi datang membawa dosa-dosa nang ganal-ganal. Fayaqulullahu ta'ala lil malaikah, ujar Allah Ta'ala maanui malaikat, "Idhabu, pergi kalian. Fazinuhum, timbang amalan mereka." Fayaqulun, malaikat baucap, "Ya Rabbana, wajadnahum asrafu ala anfusihim." Buhannya ni dasar buntet, ya Allah ai. Dasar ungul lagi hidup di dunia. "Wa wajadna a'malahum minadz dzunub ka amsalil jibal." Kami dapati gawian-gawiannya dasar dosa nang kaya gunung ganalnya. Tapi ada sebuting nak, ya Allah, nang kawa dipalar. "Ghaira annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Sebuting ja, ya Allah, nang kawa dipalar. Urang ni basyahadat. Sumbahyang, parai. Puasa Ramadan, balang hadangan. Artinya parai lalu. Bajakat, kada suah. Naik haji makinnya, duitnya ja kadada. Lawan urang di kampung, tapahual. Waktu jadi pejabat, korupsi. Lampu kurup andak higa kursi. Itu kepanjangan korupsi. Lawan bini, wani mahantam. Dan lain-lain sebagainya. Intinya orang ini bejat. Tapi sebuting nang kawa dipalar, inya pernah baca syahadat. Apa ketika itu? "Demi kemuliaanku," kata Allah, "adkhiluhum al-jannata birahmati." Masukkanlah mereka ke dalam surga dengan rahmatku. Dengan rahmat Allah. Rahmat Allah nang paling nampak itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakat Nabi Muhammad, orang-orang nang dosa ganal, nang positif masuk neraka, bisa kada jadi masuk neraka berkat syafaat Nabi Muhammad. Itu hanya khusus diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lima inilah kelebihan Nabi kita Muhammad dibanding dengan para nabi-nabi terdahulu. Sehingga ketika Nabi Muhammad menjadi nabi nang paling mulia, maka kita pun kecipratan mulia sebagai umat yang termulia. Yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Nabi kita nabi nang paling mulia, kita pun jadi umat yang termulia. Hingga sini gin nang disampaiakan. Mudahan ada manfaatnya untuk ulun dan pian-pian barataan. Ulun minta rela amunnya ada salah, ada khilaf. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Mudahan kita hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hingga sini nang disampaikan, minta rela atas segala kesalahan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.